toe whaatalo whantu I lau whaafonganga Samoa le nei tae au, alo maia o se whaopoponga o talafou a lau Radio Samoa. E silia malei tūlana polo kaile motorway sauti o kala estete ana po, ina ua pa uma mamau se manu papalangi mai le loli sa iai tutonu. I reporti mai le so upo leo leo, e fōlinga mai na mate ai lava lea manu palangi le taimina pa mai ai mai le loli, muli muli ane, toe mamau I le vao trailer se lua sa toso ina I le loli. Na umi se taimi o ngā luluer kon karate wha amamulu e se mai lea manu mai trailers, po le te o le tulai fitu, wha atu a mawhai ai, ma toi tatalai loa ma le motorway. Ua toe tu atu I tua le aso I whai malanga mai ai le isi vaengo le au malanga o li whai Valusia mai Ukraine, pea po o le isi fitu aso. O se swinga o whaia lea ona o siaki wha awau lo whaia nei lava mo le isi vaengo le au malanga na mua mai, le o lo whanofo I sea kala estete. O le sole ato I eile se fulu lua aso o whaia pea siaki wha awau o I lato nei o lo whanofo I sea, tu sa lea ma le lua se lau tolu sfulu ma le lima. O le isi vaenga le nei au malanga lo fofuanga I mai, ua mai a wha ailoa I ai tuunga e le ma whai ona tu atu nu o lo whai malanga mai ai, pe a le neka tevo lato siaki o koviti. O le amtanga o vai aso fōu e fōfua to ai tau nuu mai ai I New Zealand nei, ma e whaanofo e sea uma fo I whaltali malo lava e tasi leo lo iai nei le isi vaenga na mua mai, peitai. Fōlinga mai o le tau nuu uma lea, ona ele ilonga lava na mauti noa le saunga le mu o I lātou lea na mua mai. O nei ali I whaiwhaiwa mai Lucia mai Ukraine, o lo whaatupe I na uma e company whaiwhaiwa te tele e tolo I tutono New Zealand lo lātou wanga I mai, ma le whaanofo e sea, a wā lava le whangota ina o le ngata I whale mo le whaaola o laina pea o nei pisinisi. O loo e leo leo le na tuua I lalo la au te tele I tawhaala o se tasi o mga ala I karaka, o le pōle aso sana se ima vai atu, na o mai ai tala I leo leo I se tamana ia tuua I lalo po hutu kaua whao ngā I nai se iliafi, ma e whaape e taunu atu leo leo o le ai. O le telo nei po hutu kaua wa ta isfuru 5 tau sangal mātutua, ma I moli mau wa a inga o loo au mau I lea no fuanga, whaape I latou o nisi mai le council leo loo wha mamaina ta whaala. I ata lo wha salaulung o le Herald, o le na whaiale nei ngā yoinga, na uma lava o na tu I lalo, ma la foa I lava I lumol au wala savali, a o isi la au te tele, na poloka I le au wala au noa ma le wha mamaina. Tusa ma le valu poutu kaua te tele ua wha le angaina, ma na toe anga I atu le council I le aso na so o ai ma wha mama. Wha aliai e tangata o lea community lo lato le fia tele, ma ua wala au mai ma leo leo I nisi e sila fia ni wha mtalanga wha atatau I lea mata upu e so o ta I atu. Ua talia talo sanga tangata o mata, lata I New Plymouth, e tuu mai I lalo le sawa wha tapula ai lungo le awala mo lea vaengo le atunu. O se whaatalo sanga na amata mea ai Mel Estonia, se fulu tasi tau sanga lona matua, ta tau o na tuuma I lalo le sawa I le valu se fulu kilomita le tula, mo le awala I wairekai o mata, lea e na o le tua fitu a inga, ma lea o ngā tūlanga lua o iai. Peitai, o le aso nafi na saini a au I le council a New Plymouth, ma alo iai le tuuma I le fa se fulu kilomita le tula le sawa. Se talo sanga o whaia mo le saunga le mua a inga ma whanau o au maui o mata. E se mai le awala I waireka o lea foi ua toe tu mai I lalo le sawa whaatapula a moisi awala I tutonu lava o mata. I lunga lava le ala tele, to atasi ua maulo na soifua na sa whaalawe tau ta avalentula I mai le fiafia nafi te poke. Pe tusa le tula iwa na pōna whaatu ato e tatalai lea mga ala na tula I mai le whaalawe lave. To atasi leo lo whaata o tolia ti ngai na fo I mai le whaalawe lave le nei I le mauta ngase I tauranga. E se mai lea mata upu to o lua isi na whaamanu alia ti ngai na ina ua mafuli se ta avale ana nafi I se tasi o au wala pisi le taulanga o Queenstown. O le taavale na mafulia fōlinga mai o Serentol, ma e lua isi taavale na paka lata-latane na whaaleanga I nai foi. Ma tala muli o le tae au, to o lua o tau fia I lalo wa inga leo e tusa masamata upu na tula I mai I le afiafia nafi, lata-lata I le to ese I Waikiria I Waikato. Na ripotia mai le whaonga ino se la au malosi, le ana whaapapa nga I se tasi o whale lata-latane. Na vave ona sosola ese I la ua wa molia nei a ele I taunu watu leo, muli ane po le tulai fitu ana po na toe mawai lava I se tasi o whale lata-latane I le lava no fuanga.
na poloka ai leo ta avale fe malangai mo le saunga le mu ai whaatino a lātou ngā luenga. Pe tusale afo le fitu o le pōna pō le ana whaato ato e tata lai poloka ma mawhai e loa ona to e whao ngā lea au wala mo fe malanga inga. Ma le toa tele lava o nei tangata tau fie lunga le au wala o i lātou eno nofo i lea pito nuu. Se wa inga le nei tala mo le nei fo i tae au, manuia le nei aso lulu.